Halo guys, nama gue Ocha. Hari ini gue mau nge-review keyboard yang namanya Keychron K2. Jadi beberapa minggu ini keyboard ini banyak banget dapat attention dari beberapa YouTuber yang gue nonton kayak MKBHD, Dave2D, dan juga Olier atau Ultralinks. Gue udah punya keyboard ini sejak pertama kali keluar. Jadi pas mereka masih di project Kickstarter, gue udah back projectnya. Karena gue ngerasa keyboard ini tuh too good to be true. Pertama, dia mechanical, Bluetooth, bisa Mac dan Windows, dan juga untuk kita-kita yang masih suka pakai kabel, dia pakai USB-C. Gue beli yang brown switch karena gue sebelum ini punya keyboard Razer, dan ini switchnya warna hijau, tapi feelingnya sama kayak warna biru, yaitu clicky atau tactile biasa orang ngomongnya. Gue suka banget sama feeling keyboard ini sih, tapi terkadang emang terlalu berisik ya. Brown itu hampir sama feeling tactile dengan biru, tapi nggak terlalu berisik. Keyboard ini bisa connect ke 3 devices dan bisa diganti-ganti dengan tombol 1, 2, 3 ini. Contohnya, sekarang tombol 1 connect ke laptop gua. Kalau gua pencet FN2, sekarang dia ganti connect ke iPad gua. Ini berguna banget untuk kalian yang punya 2-3 devices, jadi kalau mau ganti-ganti itu super simple dan cepat. Satu lagi yang gue suka sama keyboard ini yaitu size-nya. Gue ngerasa keyboard yang ada numpadnya itu terlalu gede sih. Untuk space buat mouse jadi lebih sempit. Keyboard yang gak ada numpadnya itu namanya TKL atau 10 keyless. Dan sejauh ini gue jarang banget sih ketemu keyboard TKL yang kayak gini. Brand-brand lain yang udah terkenal yang kayak Cooler Master, Razer, Logitech, sebenarnya ada juga yang mirip-mirip kayak gini, tapi rata-rata harganya tuh nggak tahan. Which brings us to the next reason kenapa gue suka banget sama keyboard ini, yaitu harganya. Jadi gue lumayan beruntung sih, gue beli ini pas masih di Kickstarter, jadi gue cuma bayar $59. Tapi, shippingnya $16. Jadi ya total jadi $75, tapi oke lah dibanding dengan brand-brand lain yang belum tentu fiturnya kayak gini. Sekarang kita ngomongin desainnya ya. Desain sebenarnya balik lagi sih ke selera masing-masing, tapi menurut gua desainnya bagus. Gue suka banget color combinationnya. Ada orange satu di sini pun jadi manis banget. Gak gitu mencolok dan bisa cocok di meja manapun dengan setup apapun deh menurut gua. Keyboard ini juga backlit untuk kita-kita yang suka ngetik pas gelap-gelap jadi lebih mudah. Yang backlit sih ada dua variasi, white LED dan juga ada RGB. Ada 16 variasi lightingnya dan bisa diganti-ganti dengan cara pencet tombol yang ini. Gue sih personally nggak gitu suka sama yang RGB karena bisa bikin rada pusing. Ya emang agak keren sih untuk dilihat, tapi paling seminggu juga udah bosen. Jadi kalau mau lebih irit, gue suggest beli yang white LED aja karena lebih murah. Keyboard ini ada set keycaps buat Mac dan juga Windows. Udah di-include di boxnya. Dan juga untuk kalian yang pakai Mac, semua function key-nya lengkap, sama seperti yang ada di keyboard Apple. Jadi semua pasti bakal kerasa natural kalau kalian pindah ke keyboard ini. Di bawah juga ada dua kaki untuk kalian yang lebih suka lebih tinggi. Gue sih personally nggak pernah pakai ya, tapi gue yakin pasti banyak banget orang yang lebih suka lebih tinggi. Karet di bawahnya juga solid ya, nggak bikin goyang-goyang pas lagi dipakai. Nah, keyboard itu useless kalau pas dipakai nggak enak. Jadi enak nggak pakai keyboard ini? Since gue udah terbiasa sama mechanical dan keyboard yang lebih tinggi, menurut gue sih enak-enak aja. Jadi untuk kalian yang belum pernah pakai mechanical keyboard, pasti awal-awal tuh agak nggak terbiasa. Tapi lama-lama juga pasti oke kok. Dan menurut gue sih sekali coba mechanical, nggak mau lagi balik lagi ke keyboard biasa. Kalau ditanya apa kurangnya ya, ada aja sih. Jadi ini kalau kita tekan caps lock, kita nggak tahu caps locknya nyala atau nggak. Karena nggak ada cahaya yang kasih tahu yang biasa kita lihat di keyboard-keyboard biasa. Super hal kecil sih, tapi kalau ya bisa nyala ya lebih bagus. Oke, itu aja dari gua. Semoga kalian siapapun yang nonton bisa ke convince untuk beli keyboard ini. Gua bakal link website keyboardnya di bawah. Like kalau kalian suka, dislike kalau kalian nggak suka. Oke, bye.